Iya tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru au selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu nyadi tu. Asai aku nyu ketiga kali aku datai merindang kita ba Dian Linang Channel ke sehari tu laban kebuah pia aku ka ngemai kita cherita baru iya ke ka dikenatai ke ba channel tu kena nukal iya ke baru udah abis tadi laban enggai ke kitai puang meh. Tang naka ulih meh aku bekeradai bepinta sebelah orang nadai sebelah tu aku nyu betelepon ga ngagai pangan diri orang ke kala begulai enggau aku ngiga angka bisi orang ke ulih magi cherita enda ibuh mayuh siku ulih meri siti. Enti cherita sida nya sampai tujuh tauka 10 tusun deh aaa lama enti bisi 10 iko ke meri ngagai aku aaa nya kebuah laban aku suba mayuh ga orang enggau bekelala enggau begulai nyadi empai ambih ga betanya aku tang iya ke jam ke diatu tinggal dua iti tu aja iya ke agi bisi ba aku cherita limping enggau cherita jalak. Nyadi bisi ga Siku madah ka aku ka meri cherita orang indu kenu ko nyadi ke batang cherita dia tang empai mega iya madah ka aku sapa nama lalu bekeni ku jalai cherita empai bisi madah ka aku tang iya bisi munyi ke pinta kita laban aku nanya utai ke nya bisi cherita orang indu ketegal kering pia deka tang iya empai empai tulis iya nya ke batang iya. Empai meri ngagai aku tang laba aku engka enda panjai. Nyadi au peninga ngambi ke kitai terus beperindang ngena cherita ke bisi dikenataika aku ba channel tu. Nyadi munyi ku aku ngelama tu sebedau becherita besabar dulu aku minta ampun ngagai kita engka orang ke dicheritaka aku tu tak sama nama enggau kita au. Enggai nyadi diseliah ke nya laban enti iya nama orang ke Baka orang bukai ke disebut ukai orang pun cherita tu. Ulih aku nyeliah ke iya, tang enti iya endang sigi pun cherita. Endang sigi orang ke batang da cherita ke orang enggai nyadi diberi aku ke bukai iya legi salah cherita iya. Aa orang ke meri aku nya penda nyamai. Aa baka nya ku aku au nya kebuah aku besabar enggau kita minta ampun lebuh maya ke ka ngenatai ke cherita enggai ke bala bisi enda nyamai ati. Au tama enggau apai indai aku enggau aki ini aku. Aa anang ke nya au nyadi tu. Semina cherita ke dikenataika utai ke kelia laban mayuh enda kitai ngangkatka nama sida nya deh. Ukai ke ngumbai salah kitai ngangkat kena ngingatka iya tang kadang-kadang pansut ba cherita begitu ne pia eh. Em. Yah aku terus ka merindang kita ngena cherita limping tusun ke satu lemai tu. Nyadi dulu kelia kenu ko cherita kitai nemu utai ke selalu balat enda nyadi kelia ukai baka kitai diatu. Nyadi kitai kemaya hari tu enti belelang bejalai semua ke nengeri begiga ke duit ringgit begiga ke utai ke ulih ngambi kitai mayuh agi utai ulih dik tampak agi nama dik angkat agi meh nama dik enti dik. Mayuh utai ulih. Nya kereja kitai kemaya hari tu. Nyadi orang kelia enda sida tu bepekit ke pengering penegal mayuh pala ulih, mayuh menua ulih rampas, mayuh indu ulih ambi sida ke bini sida iya berita agi tampak agi sida iya. Raja berani kelia aku ke enda ngenatai ke cherita iya ke mayuh bini. Raja berani endang sigi mayuh bini kelia. Tang aku enda kadang-kadang cherita nya dikelimpang aku enggai ke nyau ngenyai ke cherita nya deh. Nya kebuah aku enda nyebut ke bendar iya mayuh cherita tu. Raja berani tu dua tiga iko bini sida datai ba menua siti bebini datai menua siti bebini. Orang indu nadai enggai ke sida iya. Amat tak munyi ku kitai. Amat tak tekebut aja. Utai sida pama meda raja berani deh. Berita sida iya enti udah jadi enggau raja berani orang ke indu kelia. Ha kenya ko kebuah raja berani tu nyamai ne ngiga indu kelia. Nyadi aku enggai nyebut utai ke bekenya ngenatai ke. Ba cherita enggai ke nyu ngachau nama sida iya. Nyadi au peninga utai tu ke nyadi kelia tu ke dikumbai cherita limping. Nyadi maya nya kelia kenu ko cherita rumah sida Sigih dalah ke munsuh. Nyadi dalah ke munsuh alah rumah sida iya ditunu munsuh kenu ko iya ke mati mati iya ke idup idup. Laban maya nya jenang seduai nyawan tu kira enda ga seduai tu bangat tuai laban orang kelia endang sigi laun belaki laun bini lebih agi enti deh ukai raja berani laun enda deh bulih uhh nyadi laun dua iko tu betemu jenang seduai nyawan. Laun ga seduai tu ke betubuh bisi kenu ko cherita nyadi maya nya udah rumah sida Sigih tu dalah ke munsuh jenang enggau bini iya nyawan lalu ngerari kediri uhh enda temu kini ke penunga. Dua iko tu ke ngerari kediri. Nyo nama deh nyu kepuas seduai ke diau sebelah kampung betul enda ga nyawan maya nya betubuh bisi. Kenu ko cherita nyadi enda entu ulih ngereja utai ke nyengala berat nyawan tu laban seduai ke ngerari kediri tadi kandung nyawan endang sigi udah besai. Tak rari meh seduai iya laban enda temu kini ke tunga tak pemai aja enda temu laban rumah dalah ke musuh enti dik ngiga endur tauka milih endur deh ngerari kediri enti jai nasib sigi mati deh. Laban munsuh deh. Nyadi seduai nya ngelari ngidup diri bendar meh jenang enggau nyawan tu rari laban ngira kandung nyawan nya nyau besai iya ngidup nya. Nyadi maya ke udah nadai agi munsuh nemu kenu ku cherita nya meh jenang ke begiga ke pemakai. Merinsa amat begiga ke pemakai ukai nadai entu utai ke bisi duko bisi siti ke ditangkin sumpit utai ke debai tudah jenang rari kediri laban iya nyau naban ke bini iya nadai ngira utai bukai nyadi rumah sida iya angus bala bukai pa nadai temu bisi gila enda bisi orang ke sama ngerari kediri tang sida tu nadai begulai kenu ko nya. Nyadi tak diau meh seduai tu sebelah kampung kenu ko cherita ngidup kediri. Nyadi nyau kepuas seduai ke sebelah kampung pama ga jenang nya ke nyumpit begiga ke utai ke dempa seduai iya kenu ko burung meh jelu meh kadang utai ulih. Jenang tu nyumpit. Bisi ke nya dempa seduai iya ke diau di kampung din. Nyau lama kelama seduai ke diau di kampung enda tetap endur seduai tu laban keran ka ngiga raban meh nya ngiga dini utai ke bisi enggau betemu utai ke bisi enggau begulai Kenu ko cherita, nya meh dituju tuju seduai tu tang meh lalu bedau tetemu ke orang. Nyau kepuas seduai ke diau di kampung idup kediri diau ngali nyau besai-sebesai kandung tudah nyawan tu tadi. Angka nyau semak meh nya ka beranak. Nyo nama deh ari siti. Madah agi ngagai nyawa enda jenang nya ngemai nyawan tu nyumpit. Nganti ditu meda wan, aku ngiga utai dempa ketua angka bisi buah lema, buah senggang, buah panyun au macham meh angka bisi utai pama meh ke dempa tua. Pia deh ko Jenang bejako enggau bini nyawan. Nyadi babi jelu udah bisi pama siko lama seduai makai dia. Manah amat Jenang tu enggau bini iya kenu ko cherita. Nyadi tak bejalai meh. Jenang nya tadi. Nyau kepuas jenang nya ke bejalai. Iya meh selalu iya jenang pulai kira nyau lemai meh hari umbas iya pulai jenang ngagai nyawan iya ke nganti ba langkau pengenduh seduai nya. Tang meh sehari nya tak enda mukai-mukai jenang nadai pulai. Kenu ko nya tusah ati nyawan nya nganti jenang nya ke pulai lalu nadai pulai. Hah nama gaga jenang tu enda kala iya ka laun pulai begitu ukai enda nemu menua tu. Ukai nya manah endur diau. Berani endal ge iya bejalai pulai nyau laun beketo. Aku ga kediri ditu. Perut tu nyu enda nyamai endal nyu besai amat bai ngiga iya. Pia deh ko nyawan bejaku kediri kenu ko cherita. Nyadi bekeni mia nyeka ngiga perut nyudah ridi-ridi nganti meh dia. Nganti jenang nya ke pulai. Anti iya hari nya udah silau amat nyu tabur sepepat nadai ga jenang pulai dia ati nyawan kenu ko cherita nyau majak tusah irau ka nama mutai nyadi ngagai laki aku jenang nya. Enda kala iya ka ninggalka aku kediri ngelama tu ukai enda nemu aku tu ridi-ridi ngandung. Pia deh ko nyawan ga nyadi ke engka utai ke bisi dia nyu enda alah enti meh nya ngintu diri dulu meh nyawan kenu ko makai salai babi salai jelu iya ke udah ulih dulu nya meh dempa. Iya dia. Nya. Nyu malam hari nyu petang ka penda nyawan meh nabak ke kayu ngagai api unggun seduai ke dia laban ke nadai orang enggau kenu ko. Nya. Nyadi nyu semalam malam nya nadai ga jenang nya pulai. Nyadi kenu ko cherita enti ke nya aja mata sigi. Nadai entu ka tinduk laban nganti laki ke datai. Amat nya uji kita berani kita kediri diau di kampung udah ga nya endang sigi mayuh munsuh maya nya tang laban angka endur seduai tu kerari engka nadai jalai munsuh kini. Nyadi iya meh malam hari kenu ko cherita dia. Nyawan tak asai ke bisi ninga nyawa utai te enda entu nyamai utai ke didinga iya. Malam hari nya tadi tak nyarih endal munyi tak meruap dinga iya. Apu. Anti enda salah dinga aku jugam munyi nya. Pia deh ko nyawan bejaku kediri. Nyadi iya tadi lalu enggai tinduk kenu ko ninga nyawa jugam tadi amat munyi jugam temu kitai iya meruap nyawa utai ke dinga. Nyadi meda ba kinya tadi enda munyi enggai ke jugam nya datai ke iya. Jugam nemu kitai bengal jugam tu tai idung iya lansik mata iya lansik da taja ba kinya. Kena ngelalai kediri. Iya enggai munyi. Laban enti iya munyi sigi mati iya ukai ulih ngerari kediri. Pama jugam tu. Kenu ko. Nyadi te enda munyi tat ke aja menya dia. Bisi ga menua tiga kali iya ninga munyi nyawa jugam nya ke meruap. Kenu ko udah nya nadai agi ninga nya. Nya tak taja pun nadai ninga nya iya enggai tinduk. Nya tak enda tinduk meh nganti hari ke tawas baru. Nyo nama deh semalam malam nya iya enda tinduk mata nya buntau amat. Nadai ga laki iya datai. Salah meh. Pengawa jenang tu kini enda tunga iya tu. Ka iya bejalai nuju ngagai munyi jugam nya tadi takut nadai utai dikena deh. Sumpit debai jenang, jenang udah nadai datai duko debai jenang rari ke munsuh ukai nya bisi utai seduai iya. Iya nadai tubuh murus tubuh kusung naban ke perut ke nya aja. Nya pen semadi, semadi jenang ke naban ke suba enti enda pia. Mati iya laban munsuh rumah sida. Iya adalah ke munsuh suba deh rumah Sigih. Kenu ko. Nyadi nama deh tawas ari tadi nadai ga jenang nya datai. Salah meto. Enda iya kala beketo. Enda iya patut ka ninggal ka aku ke bukai deh. Jai jai pun enda meh ninggal aku. Enti iya ka ninggal ka aku nyu udah maya munsuh ke ngalah ke rumah suba bisi utai enda manah meto nyadi ngagai jenang tu. Pia deh ko runding tudah nyawan. Nyadi kenu ko cherita iya enda nemu bekeni chara ngiga nya. Tak bejalai ngapa meh iya nya tadi. Angka ulih tetemu ke jenang tunga ngagai jenang ke nurun nyumpit kenu ko iya. Tak bejalai bejalai meh tudah nyawan tu tadi. Tak enda berasai. Ke bejalai meda bekau orang ata bisi buntu untus mayuh nal bekau orang nya da peda ata endang bisi bekau orang pulai mansang. Nyo nama deh laban ke nyau nadai runding laki udah mati hah pia deh ko nyawan bayak mati bayak idup titih ka aja bekau tu. Idup nadai beguna. Enti aku tak beranak, ukai aku ulih nupi diri. Sapa ke ngiga makai, sapa ke nupi anak tu. Laki udah ga nadai temu. Pia deh ko runding nyawan nya tadi. Kenu ko cherita, terpajak ke aja bejalai nitih ke bekau orang ke beuntu-untus nya. Endang endang sigi bekau jalai orang meh nya. Kenu ko nya. Nyadi tak nyau ke puas pia berunding ke laki, pia berunding ke perut nyu besai amat nyu ka beranak. Dia meh iya nyu ngasai ke tempu lelak nyampau diri ga udah pejalai nya tadi. Iya lalu rebah dia. Kenu ko cherita nya rebah iya dia tadi lalu angka luput kini iya nya nyawan nya tadi tak enda nemu diri rebah ba tengah jalai. Nyadi leka kitai dulu nyawan ke rebah ba tengah jalai dia. Kitai nyu ngenang orang ke ba Rumah Kelambu. Nyadi kenu ko cherita Kelambu tu tuai rumah tu nya bini iya Sangi dua iko tu lama udah jadi tang nadai anak nadai nasib ga dua iko tu ke jadi melaki bini lama udah begulai nadai anak. Nyadi maya nya seduai iya ka. Bejalai kenu ko cherita. Kira ngambi wi menya angka ka dikena begaga ke sida sintung nama mung utai ke diguna ngena wi nya. Ka ngambi wi tunga ngagai umai sida iya kin meh kenu ko seduai iya. Laban ke nadai orang bukai dikandang anak nadai seduai iya, seduai melaki bini. Tu penyu tuai ga. Nadai anak. Nyadi tak enda mukai-mukai maya seduai nya ke bejalai tadi. Nyu ka datai ba endur wi ke ka dikereja sida iya meh nya. Dia tak bisi meda orang tak garing-garing. Apu kelambu pia ko Sangi. Peda tak sapa nya tak garing-garing dia. Ukai kitai serumah nya. Lapa nya betal luput dia mati nya. Pia deh ko Sangi bejako enggau laki iya Kelambu. Nyadi enda ga Kelambu tu takut. Ukai orang ke takut ga Kelambu tu. Iya lalu mansang peda iya idup agi bisi enseput orang nya tadi. Kenu ko cherita nya. Nyadi orang nya agi bisi enseput lalu didup ke seduai iya. Iya mudah idup tadi. Lalu debai seduai pulai, pulai ke rumah. Indu nya ngandung. Sei kandung nyuka beranak. Nyadi empai sempat seduai nanya ke berita indu nya sapa enggau kia, sapa ngemai kia enda sempat. Kenu ko laban ke berumban naban ke indu nya ke rumah. Nyadi datai derumah din kenu ko cherita indu nya tadi laban ke amat nyu enda entu dapat kandung nyu deh besai. Nyu lelak enda ga seduai iya betanya ke sapa ngemai iya sapa nama iya. Meda indu nya tak udah nadai daya deh pendiau iya. Nya ngetat ke perut nya agi. Sida serumah baka nya ga nyadi nyu besaup meh sida iya nulung kelambu enggau sangi nya ngidup ke indu ne tadi. Kira bisi menua malam meh indu nya udah Dami kelambu enggau sangi dia. Iya pan nyau bisi berasai nyamai kenu ko nyau manah meh indu nya tadi. Nya nyadi dia meh sida iya nanya sapa ngemai dik kiya. Pia deh ko sapa enggau dik. Nama kebuah tak nyau garing-garing ba jalai. Nyadi nyawan lalu. Becherita enggau sida rumah kelambu nya mayuh meh orang ba ruai kitai nemu betanya ih panjai cherita tu aya pia deh ko nyawan manah nyawan tu daya kia ga orang nya enda orang nya nyengala jauh tuai ari Iya deh tang meh empa pemanah jaku nelap iya kini dayak iya beketo ku tu. Nyadi aku tu datai ari rumah Sigih rumah kami dalah ke munsuh tertunu reretung rumah kami. Nyadi bala kami tu enda temu tunga pengerari ngidup kediri. Kami endua laki aku jenang tak asal idup aja meh kini ke tunga nadai munsuh kenu ko ati kiya ngerari kediri. Nya nyadi nyu lama kendua ke diau ba kampung agi mit kandung ku tu suba. Nyu besai kandung ku nya meh laki aku jenang nya. Ke nupi aku lebuh maya nya begiga ke jelu burung ke sumpit iya ngiga ke buah kayu ke dempa kami duai sebelah kampung endang sigi iya belama kin kitu. Tak sekali meh lemai nya tak nadai datai danti aku laki aku nya iya ke nyumpit begiga ke utai ke dempa kami duai. Meda tak nadai datai aku. Danti ku sehari-hari nya, malam nya aku asai ke bisi ninga nyawa jugam. Nyadi, enggai ga aku nganti lama dia. Dikira aku engka udah mati meh laki ku nya. Enda nemu ke laban antu laban jelu. Tang, enti iya enda mati enda patut deka ninggalka aku. Enti ka ninggalka aku nyudah hari pun iya ngelekaka aku. Nya tan nadai datai. Nyau aku berunding ngidupka diri aja. Enda ibuh aku ke mati asal orang bisi tetemu ke aku anak dalam perut aku tu ulih diidup ke orang pama meh ngambika bisi nampung keturun diri empu meh. Pia deh ko nyawan bejako enggau tuai rumah kelambu kenu ko ooh endo anang deh irau utai ke baka nya. Nyadi manah nya kan wai temu ke dik agi ke dik tu kira betubuh bisi pama meh ngambi ke bisi orang enggau ka menua tu sebilik ukai bisi orang bukai lama ke menua aya ditu udah jadi melaki bini lalu nadai anak entuk ke sehari tu. Tu kira benasib nyu baka ke danjung ke petara dik kitu. Nyadi pasal laki dik ke nadai temu nya endo. Anang irau ila. Aku madah ke kami serumah tu ngemai ngiga iya tau kini ke tunga pejalai nya. Pia deh ko tuai rumah kelambu kenu ko cherita nya. Nya nama dek dia meh nyawan tadi kenu ko diau ba tuai rumah kelambu nya benung sarat nal kandung iya. Nyadi lemai nya, tuai rumah kelambu ngiga bala sida serumah ngemai ngiga laki nyawan iya ke nama Jenang tadi. Nyadi bini tuai rumah kelambu lalu ngibun nyawan dia laban nadai orang bukai enggau indu sida serumah nya meh iya ke nyaga nyawan derumah dia. Nyadi sida serumah bukai. Begiga ka laki nyawan nya tadi jenang deh bebai kuduk meh orang. Ha nyidi. Bekau endur seduai nya ari pun. Nyo nama deh kenu ko cherita. Datai sida iya ba endur nyawan enggau laki iya bisi dipeda sida iya temu sida iya langkau endur seduai tadi. Sida iya lalu bejalai ari endur nya. Tak enda lama udah nya, kenu ku cherita, dia sida iya bisi meda ninga ukai meda bisi ninga uduk sida tak nyalak. Bendar amat uduk nyalak. Pia nyalak, pia engkayung ku uduk nya. Kenu ku mayuh uduk sida tu tadi. Nyadi sida lalu nitih ke munyi uduk nya. Sekali maya sida ke datai kia, peda sida iya uduk bisi udah mati laban jugam mangah jugam nya tadi. Apu jugam pia pia ku sida meda baka nya tersumpit sida iya jugam kenu ko nya enti enda balat enda entu masuk ba tubuh jugam sida nemu ni bagi kelemi utai ke burak ba rekung nya selinting sida dia masuk. Nyadi te enda lama udah nya jugam nya lalu rebah. Kenu ko nyadi dipeda sida dia amat te bisi kaki, jari enggau kerubung pala mensia ke bisi dipeda lalu engka nya lalu dibai sida iya pulai. Jugam nya pan mati. Kenu ko nya, nyo nama deh disangka sida endang sigi pala. Enggau tubuh kaki jari jenang meh nya. Nyadi utai nya lalu dibai sida pulai kenu ko cherita nya. Nyadi dibai datai di rumah tadi dia meh sida lalu madah ka ngagai nyawan angka nya pala laki iya meh. Nyadi kenu ko cherita iya meh nya pia deh ko nyawan. Laki aku nya nyawan lalu nyabak tusah ati kenu ko cherita tusah amat ati iya nya mati melaki nya nyadi laki ditu endo jugam ke munuh iya jugam nya udah mati udok kitai mayuh mati laban jugam nya pia ko sida iya kenu ko cherita nya nyadi nyu lain asai tudah nyawan nya tadi kenu ko. Nyo meda baka nya peda sida nyawan ke nyo sikuk-sikuk nyabak. Pia madah nempu pedih perut. Pia iya nyabak ga. Tusah ati meda laki nya pala laki iya ke debai. Ambi nadai meruan nya tadi keramak jugam nya. Kenu ko cherita tena lama udah nya tak pecah entupan. Nemu kita utai pecah entupan. Entupan tudah nyawan tadi. Udah entupan nya pecah meda baka nya lalu tekan sida iya. Nyawan nya tadi tak ada anak biak siko tak lelaki kenu ko. Nyadi udah anak biak nya ada nyawan pen lalu mati tusah ati. Nyadi anak biak nya agi idup nya. Nyadi anak biak nya diimpun kelambu seduai sangi. Nyadi ke anak seduai iya meh nya. Nadai nyebut nya anak jenang enggau nyawan kenu ko laban Apai enggau indai dua iko nya udah mati. Tang cherita ari pun udah ditemu orang rumah Kelambu tu magang-magang. Cherita kebuah sida nya kerari suba. Nyadi au peninga au ba tusun ke satu cherita Limping tu ditinggal ka aku ditu. Nyadi tusun kedua ila kitai ninga iya baru ga enti maya bisi hari nukung datai kita aku iya ari cherita jalak tu ke dipilih aku agi kebuah aku ngenatai ke ditu aku meda ka lelain agi jalai cherita tu ari cherita ke bukai deh. Nyadi taja pia aku arap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa au Tuhan merekat kitai semua. Nya aja terima kasih peninga.